Dzisiaj, kochani, dowiemy się, kto zostanie Kosmo dziewczyną 2008 roku. To jest fantastyczny konkurs. Za ten konkurs należy się wielka nagroda i podziękowanie organizatorom, bo w tym konkursie nie chodzi tylko o urodę. Nie chodzi tylko o urodę, bo chodzi o pasję życia, o takie kobiety, które potrafią żyć pełną piersią. Ci wszyscy ludzie, tu patrz na nich, ty jesteś gwiazdą. Ci wszyscy ludzie przyszli dla ciebie. Jury jest tutaj dla ciebie. Przede wszystkim chciałam Państwu podziękować, ale najpierw powiedzieć dobry wieczór, bo dzisiaj jest naprawdę wyjątkowa noc. Wiem, że Wy się świetnie bawicie, ale za sceną też jest wesoło, bo są naprawdę świetne Kosmo dziewczyny. Oto ona, kochani, kierowca ciężarówki. Mój Boże, to jest to wielkie serce, w którym jest tyle miłości dla ludzi, w którym jest tyle siły.